Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj qee lub sij hawm yuav rov qab los tham ib zaj sab sij huam los yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim nyob rau thaj tsam xyoo 1981 coj los rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua kev lom zem. Zaj xwm txheej no kuj yog ib zaj xwm txheej uas txaus ntshai thiab lub sij hawm no tham mas nej mloog kuj yuav txaus luag, tab sis thaum lub sij hawm cov uas pom ntawd mas lawv kuj tham mas lawv kuj ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd zaj sab sij huam ntawm no yuav muab tham zoo li cas ntawd, nej sawv daws pab soj qab saib thaum pib mus txog rau thaum xaus seb zaj sab sij huam no ho yuav zoo mloog mus li cas. Zaj xwm txheej los yog zaj sab sij huam no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm. Lub npe thaum ntawd uas nws pom qhov xwm txheej no thiab nws nyob rau hauv qhov xwm txheej no kiag, ces thaum ntawd nws lub npe tseem hluas mas nws lub npe hu ua Suav no na. Nws lub npe hu ua Suav no, nws yog no xeem Hawj. Ho nws muab tuaj rau kuv kom kuv pab muab nws zaj xwm txheej no tau tham, nws kuj hais tias zaj xwm txheej no tsis yog nws hnov, ho nws yog tus nyob rau hauv kiag. Es yog li ntawd kuv yuav muab zaj xwm txheej no tham piv ib yam li hais tias yog nws tham kiag es nej thiaj li yuav nkag siab yom. Thaum lub sij hawm ntawd peb nyob rau lub zos puag pem roob, peb lub zos mas hu ua lub zos Tiaj Ntshab no na, peb nyob rau lub zos Tiaj Ntshab. Ces nyob rau peb thaj tsam tsis deb tsis ze mus, thaum ntawd mas peb sawv daws tseem mus taw xwb. Txawm muaj ib lub zos mus ntawm peb rau ntawm lawv lub zos ntawd mas, lub zos ntawd hu ua zos Laj Phua Kham no na, lub zos ntawd hu Laj Phua Kham, nyob rau sab roob Nyuj Qus na, roob Nyuj Qus, lub teb chaws Nplog xeev Luam Phab Npas yom. Ces yog li ntawd lub zos Laj Phua Kham no mas nws kuj muaj ob peb xeem neeg thiab. Ces thaum ntawd muaj ib tug tub hluas Hmoob Thoj, lub npe hu ua Pov no yom. Ces tus Pov no no mas thaum ntawd mas kuv twb hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 xyoo lawm na. Tus Pov no mas nws nyob rau lub zos Laj Phua Kham, ces nws niam nws txiv yug tau nws tib leeg tub xwb, ces peb Hmoob hu ua tub twm zeej no los mas. Ces yog li ntawd thaum nws tiav hluas ces nws txawm tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Lig xeem Xyooj no na, nyob rau lawv lub zos ntawd thiab yom. Ces nkawd sib tham nkawd kuj sib nyiam heev, tham tau muaj ob xyoos yeej tseg tsis tau lawm yeej yuav sib yuav no. Tab sis tus tub uas Pov no mas nws niam thiab nws txiv kuj tsis txwv nws, tab sis tus ntxhais Nkauj Lig no mas nws niam nws txiv txwv tus ntxhais tsis pub yuav tus Pov no, vim rau qhov nws niam nws txiv nws xyeej hais tias tus Pov no yog ib tug tub twm zeej, twm kawv ib leeg, niam txiv yug tau ib tug xwb, tsis muaj kwv muaj tij, ces yog li no yuav lawm ces yuav los thaj tsob cov laus los yog li cas kuj tsis paub yom. Ces yog no tus ntxhais Nkauj Lig no nws niam nws txiv txawm xyeej tus tub no ces txwv tuag nthi tsis pub tus ntxhais yuav tus tub no na, tsis pub tus hluas nkauj yuav tus hluas nraug. Ces yog li ntawd thaum niam thiab txiv txwv heev ces nkawd yeej paub tias tsis sib tau lawm, ces tus tub Pov mas nws kuj liam ua ib siab thiab. Ces thaum tus tub Pov ua ib siab tsis tshua tuaj lawm thiab no ces Nkauj Lig paub hais tias tub Pov tu siab lawm ces yeej yuav tsis tau lawm. Ces nyob muaj ib hnub mas nyob rau ntawm lawv zos ntawd mas muaj ib txoj niag kev tav toj ntawm ntug zos no rau sab tid, ces txawm muaj ib pab niag nyuj taug taug kev sab toj tid. Ces lawv zaum zaum ua paj ntaub ntawm qhov rooj, ces tus ntxhais Nkauj Lig no txawm hais rau cov niag niam ntxawm, niam hlob niam ntxawm thiab cov niag nyab los yog cov viv ncaus uas lawv zaum ua ke ntawd hais tias, Ab, lawv Ntshe muaj ib hnub twg ces nej yuav nyob qhov no ntsia hais tias Nkauj Lig puag tid, puag tid yuav ploj ntais tod lauj no, ib yam cov nyuj tid xwb lauj no na. Ces Nkauj Lig txawm seev li no rau cov ntawd ces cov niag poj niam uas nyob ntawd txawm hais tias koj hais dab tsi li koj na, txhob hais li koj, tsis yog lus hais. Ces thaum no mas tej zaum lawv tsis paub xwb yom, niam txiv txwv dhau ces nws yeej txiav txim siab noj tshuaj tuag lawm na. Ces nws thiaj li seev li ntawd. Ces thaum seev li no tas tau ob peb nyuag hnub, ces lub sij hawm ntawd peb txawm sib yaum mus tua ntses rau puag nraum tus dej lawv hu ua dej Naj Mees no na. Ces peb mus tua ntses rau nraum tus dej Naj Mees no, lawv hu dej Naj Mees me no yom. Ces peb tag kis ntawd mas peb yeej hais tias peb tua ntses hmo no xwb ces tag kis yuav los tsev no yom. Ces thaum peb tua ntses tas peb los pw lig thiab, peb tua tua ntses ces twb yog thaj tsam li ntawm 2 moos 1 moos ntawd peb mam los pw ces ua cas pw looj hlias uas yav qaib yuav luag qua 3 moos 4 moos ntawd lawm mas, ces kuv txawm ua ib zaj npau suav txawm pom kiag ob tug txiv neej yawg txawm ev ob lub hnab thiab nqa ob hwj cawv ntawm tes, ces taug kev ncaj nraim tuaj no na, tuaj txog nraum dej, tuaj txog ntawm ntug dej qhov peb pw no los tsis yog tuaj tom tsev. Ces kuv txawm nug hais tias neb tuaj dab tsi no ces ob tug ntawd txawm hais rau kuv hais tias, o, twb yog wb tuaj nrhiav pem tsev no, lawv hais tias koj tuaj tua ntses nram no lawm no, wb thiaj li lawv koj qab tuaj nram no. Twb yog uas lawv tus ntxhais hu ua Nkauj Lig no nyob rau lub zos Laj Phua Kham noj tshuaj tuag lawm, es lawv kom wb tuaj raws koj mus ua txiv qeej no na. Ces yeej hais meej meej li no tab sis yog hais hauv npau suav na. Ces thaum ntawd kuv txawm tsim dheev los, ces ib pliag kaj ntug ces peb noj tshais ces kuv txawm tham kuv zaj npau suav no rau lawv ces lawv tias, ua cas ho yuav npau suav txawv ua luaj li, yog li ces peb mus tsev no ces tag kis ntawd mas peb yeej yuav los tsev thiab. Ces kuv txawm npau suav li no thiab no ces sawv daws txawm txiav txim siab los tsev hais tias tsam pem zos muaj xwm txheej dab tsi no na yom. Ces ua ciav peb los txog ntua tsev ces pom dim txo hnab tag nrho zaum zoj xwb twb tsis tau los siav na. Ces txawm muaj ob tug nyob tim lawv lub zos Nkauj Lig lawv lub zos Laj Phua Kham no cia li tuaj hauv kuv tsev ces cia li tuaj thov kuv mus ua txiv qeej no na. Ces hais tias Nkauj Lig tuag lawm, noj tshuaj tuag lawm no. Mas kuv zaj npau suav no mas yog ib zaj npau suav uas tseeb tiag tiag li ib tsoom phooj ywg. Ces yog li ntawd lawv kuj tuaj kom kuv mus ua txiv qeej thawj zag. Ces kuv los nraum dej qhov npau suav nraud los npau suav thaum yuav kaj ntug ces los txog tsev xwb ces lawv txawm tuaj caum kuv mus ua txiv qeej lawm ntag. Ces thaum kuv mus ua txiv qeej ntawd no mas kuv mus tshuab qeej ces peb nyob pem roob no mas tsis tau muaj hluav taws xob thiab taws lub nyuag teeb liab pluj pliv xwb. Ces yog li ntawd kuv tshuab tshuab qeej txog ntua qhov yuav xa xwb. Ces nws lub ntsej muag mas tseem zoo zoo nkauj tab sis kuv ntsia ces lub ntsej muag cia li zoo nkaus tus qav su pa os, cia li zoo nkaus nws npo pa nws tshuab kiag na. Es lub ntsej muag cia li su kiag tam sim ua nws puv li puv nruj li nruj tuaj, npaum li yuav paim tuaj ces ua rau kuv mas siab poob nthav ib tw, kuv yeej ntshai kawg thiab tab sis thaum ntawd txog tog lawm ces tsis pom qab ua li cas ces lam ua tiag ua tiag thev, tshuab tshuab qeej rau tag. Ces thaum peb mus ua tus no lub Nkauj Lig lub paj lub xau ntawd mas kuj lwj tas tas thiab na, noj tshuaj tuag xwb ces lwj lwj mas tsis paub hais li nplaig mas cov laus lawv twb muaj ib txog hlua khiab qab pob tsaig lawm los nplaig haj tseem tawm tib tug luaj nkaus tus nplaig dev thaum dev caum nqaij sab sab dev hle na ntsuab dub nciab. Ho ob lub niag qhov muag mas zoo nkaus twb yuav tawm ho ntsej muag mas tiaj ntees xwb, kua ncauj kua ntswg mas tsis paub hais li ntws si xwb na. Peb cov txiv qeej ces hais lo lus tas hais tias twb los tsev tau lawm tsheej tog hli los muaj qee tsam ua pa tseem hnov tus ntxhiab tsw lwj ntawd na. Mas qhov no yog ib qho uas thiaj li ua rau peb tsis xav tshuab qeej kiag li vim hais tias txoj kev mus tshuab qeej rau ntees tuag no ces yog tej lub ntees tsw tsw li no ces peb yeej nqus cov pa no peb tej siab ntsws thawm tas li na kuv muab xav. Peb los tau lawm tsheej hli los thiaj tseem ua pa tsw li ntawd. Ces yog li ntawd muab Nkauj Lig pam kiag tau muaj li peb hnub plaub hnub ces lawv txawm muab Nkauj Lig coj mus faus, ces thaum kwv mus faus ces kwv mus kiag tim txoj kev tav uas thaum Nkauj Lig seev rau lawv hais tias cov niag nyuj mus mus kev ces Nkauj Lig seev hais tias ib hnub ces muaj ib hnub twg ces ntshe nej yuav taw tes nyob tim no taw tes hais tias ub Nkauj Lig rau tid lauj, tod lauj, tod lauj no li cov nyuj tid na mus raws nraim txoj kev ntawd ntag. Ces thaum lawv muab Nkauj Lig coj mus faus tag, nim no tsis ntev xwb ces ub tsaus ntuj zus mas muab Nkauj Lig coj mus zais kiag hmo ntawd tas xwb mas tsaus ntuj zus mas tsis paub hais li, aub mas tom tim ncauj ke los mas zawj tib qees los tom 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 ncaj qha nram Nkauj Lig lawv tsev lawm. Ces cov niag mus zov hmo mas thaum lawv pw tsaug zog lawm mas yeej hnov los kov cov me tais diav uas tom cov niag phiab es lawv noj tas lawv muab tso rau tod tsis tau ntxuav na. Mas los ntxuav ntxuav me tais diav nplij nplij npluaj npluaj mas zoo nkaus nim los daus tej me qub zaub uas noj ua tais diav nrov nplij nkij nkij nklaj, zoo li nws noj tag mas mam li hnov qhov rooj nrov qev mas rov tawm lawm mas aub tom tsig qees rov qab tim ncauj ke lawm. Mas cov mus zov hmo mas thaum ntawd mas peb cov txiv qeej ces peb los tsev lawm ces cov no qhov no mas yog hnov lawv tham lawm xwb. Mas lawv mas tais tsis tais li, tsis tau luag tawm nraum zoov li, thiab tej neeg zej zog mas yeej yog ntshai rwg xwb na. Tsaus ntuj zus ces tsij nthe poj niam me nyuam pw, mas yeej yog txaus ntshai kawg nkaus li. Thiab no tus pov no los yeej tsis tau luag li kiag li. Ces txawm pheej los ua npau suav thiab rau pov thiab txawm pheej los tos neeg pom pom tom tej kev, nruab hnub nrig los mus yog yus mus ib leeg xwb ces yeej pom. Ces neeg mas tham nchuav ntws xwb na. Ces muaj ib tug txawm yog peb cov Hmoob Hawj thiab yom, lub npe hu ua Nyiaj Sawm no. Ces tus Nyiaj Sawm no txawm khaus ncauj thiab no, tus Nyiaj Sawm no mas yeej muaj poj niam lawm na, lub npe Nyiaj Sawm no yeej npe laus lawm. Tus Nyiaj Sawm no mas twb plaub tug me nyuam lawm os. Ces tus Nyiaj Sawm lawv tham tham txog ces tus Nyiaj Sawm txawm hais tias, Pov, koj nej ntshai dab tsi na? Yog kuv pom mas kuv muab nws txhom tsoob kiag xwb mas, muab nws txhom deev kiag xwb. Tsis tau deev dua dab, deev dab ib zaug seb, kha thab plaub khau pim diam muab nws txhom tsoob kiag xwb mas nej ntshai luaj no ces lawv txawm hais tias txhob muaj muaj plhus os, txhob hais lus dog dig no ces nws dag ntsuav hais tias tiag ho. Ces yog li ntawd tus Nyiaj Sawm no hais li no tas tsis ntev xwb, ces tus Nyiaj Sawm no mus txog pem kev ces, ua cas cia li Nyiaj Sawm mus teb na, Nyiaj Sawm ib leeg xwb mus txog pem teb mus txog pem kev thaum ntawd mas thaj tsam li uas neeg yuav luag los teb los ces Nyiaj Sawm mas ua ib lub nyuag xa nam, ces nws txawm npaj yuav mus pw tom xa nam no. Ces thaj tsam li uas 3 moos 4 moos ntawd lawm na, neeg kuj tsis tau los teb los thiab no. Ces nws mus txog pem ntug zos, qaum zos ces ua cas niag Nkauj Lig ntawd cia li tib tug tib ce zam uas thaum lawv muab rau hnav ntawd ntag, ua daj ris nyob pem kev tos ces cia li hais rau, tav kiag Nyiaj Sawm kev ces Nyiaj Sawm ntsia ua cas yog niag Nkauj Lig tiag lauj. Ces Nyiaj Sawm ntshai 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 ces Nkauj Lig cia li tav kiag kev hais tias, Nyiaj Sawm, koj muaj plhus diam koj saib tsis taus kuv. Koj hais dag los hais tiag zaum no mas kuv yuav coj koj nrog kuv mus ua kuv tus txiv xwb thiaj tag, koj yuav deev ces txawm deev ntag no ces Nyiaj Sawm mas ntshai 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 ib ce txhav tas, Ces Nyiaj Xawm thiaj li yuav lem rov qab los nkaus rhiab pob tw dhau thiab ces Nyiaj Xawm cia li phoom ntiag ntawm nws ib sab ces nws kuj tsis ua cas rau Nyiaj Xawm thiab. Ces Nyiaj Xawm phoom ntiag ntawm ib sab ces Nyiaj Xawm tso sob nraim rau tom xa nas vim hais tias poj niam me nyuam yeej nyob tom xa nas na. Ces Nyiaj Xawm mus txog tod ces Nyiaj Xawm mus tham rau Nyiaj Xawm poj niam. Ces Nyiaj Xawm no ntshai ntshai ntshai, ces tag kis kaj ntug ces Nyiaj Xawm poj niam thiaj coj Nyiaj Xawm los tsev ces cia li mob los li na. Mob ces lawv los ua cuaj neeb kaum tsawv kho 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 ces Nyiaj Xawm yeej tsis zoo ces mob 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 qhov ntawd los ces tuag kiag, tus Nyiaj Xawm no tuag kiag lawm na. Ces nyob hauv nruab yeeb mas tsis pom tab sis raws li peb xav ces tej zaum nws yeej tos kiag tau tam sim lawm ntag. Thaum Nyiaj Xawm peem nthias ntawm nws ib sab ces kab tias nws yeej ntsiab nkaus tau Nyiaj Xawm mus lawm. Ces cia li mus txog tom teb ces cia li mob qhov ntawd los ces kuj tuag kho tsis tau na. Ces thaum tus Nyiaj Xawm no tuag mas lawv kuj rov qab tuaj hais rau kuv kom kuv mus ua txiv qeej thiab no, tuaj thov kuv mus ua txiv qeej. Ces kuv kuj rov qab mus ua txiv qeej nyob rau Nyiaj Xawm lub ntees ces Nyiaj Xawm mas yog ib tug laus lawm ces thaum no lawv kuj pam tau muaj plaub tsib hnub thiab. Ces thaum peb mus pam Nyiaj Xawm mas tsis paub hais li, ces ob tug no ob lub ntees ces puav leej yog kuv mus ua txiv qeej thawj zag. Ces thaum peb mus pam Nyiaj Xawm lub ntees no ces hmo peb qhau xim mas nyob pem roob mas lawv taws lub nyuag teeb liab pluj pliv rau saud thiab tsis tau muaj hleb li zaum no nruab, tseem tso saum niag nees muab dai pem phab ntsa xwb. Ces dai cov nyuag ntawd ntxhov hnyo thiab taws lub nyuag teeb liab pluj pliv. Ces hmo qhau xim ces peb zaum ntawm lub rooj xim no mas tsis paub hais li, hnov dhia nrov kloog no rau saum tsev yog nkaus li ib tug nyuj los tug me es dhia rau saum tsev mas ua cov nyuag ntawv ntshua saud mas, cov niag ntawv uas dai saud mas co qig txoog mloog saud mas npaum nkaus ib tug neeg nce rau pem ru tsev mas txog pem mas tsaj ua nws ntawd mas co qig txoog rau ub rau no mas ib pliag tsaj zoj me ntsis xwb mas hnov rov qab nrov ruag no dhia nrov kloog no pem av npaum nkaus tus nyuj los tus nees nqes saud dhia rau pem av. Ntsiag zoj tib pliag xwb txawm sim hnov rov loo nce saud nrov zuag, rov nce tsaj ntawd mas ua zog koog ib pliag xwb mas txawm sim hnov nqis nrov rhuav pem mas npaum nkaus li uas ib tug rau thaud cov laus rau cov niag khau tog raj es mus es nrov khib khlauj khib khlauj ntawd, mas npaum nkaus rau ib nkawg khau tog raj ua khib khlauj khib khlauj taug kev lawm rau tom ncauj ke lawm. Tib pliag zoj xwb mas txawm sim rov los ntawd saud mas tsis paub hais li peb cov nyuag zaum qhau xim hauv lub me tsum hauv los lam qhau xim xwb ntshai tsis ntshai. Pob tw mas twb tsis luaj ib xib na ib tsoom phooj ywg na. Ziag no tham mas kuj txaus luag tab sis thaum ntawd mas peb mas ntshai tiag tiag. Ho cov nyuag uas tuaj nyob hauv lub ntees hauv ko los lawv mas ua peb luag zoo tshaj plaws li tsis muaj ib tug tau luag tawm nraum zoov kiag li. Hmo ntawd mas tsis muaj ib tug dim zis hlo li. Xyov yog yeej tsis dim zis los xyov yog ua cas li tsis muaj ib tug dim zis hlo li. Ces peb lam qhau xim ib nyuag hmo los sawv daws mas cov me pob tw mas kuv saib mas luaj nkaus li peb nti nkaus xwb. Txaus ntshai tiag tiag. Tej xwm txheej no mas kuv yeej ua txiv qeej laus li no tab sis kuj tsis tau ntsib dua zoo li no thiab. Ces thaum uas kuv mus tshuab rau Nkauj Lig, Nkauj Lig ua lub ntsej muag cia li su kiag tam sim rau kuv saib mas twb ua rau kuv ntshai ntshai ces kuv tshuab qeej li ntawd muab Nkauj Lig pov tseg tag nrho xwb ces kuv los txog tsev ces kuv twb ntshai ntshai ces kuv twb mob ib tawg hnyav tsawv na. Ces kuv mob mas kuv twb tsis nco qab lawm, looj hlias. Ces lawv ua neeb kuv tsim los thaum 3 moos 4 moos yuav kaj ntug ntawd kuv tsim los ua cas lawv ua neeb kuv tias nej ua neeb dab tsi no ces lawv tias hmo no koj twb tsis hnov li ne, koj twb tsis tsim li, sawv daws twb tuaj nyob ib hmo no txhawj txhawj koj thiaj li ua neeb saib koj ntag no. Ces kuv twb ntshai ntshai li tab sis kuv mas tsuas yog ntshai dhau lawm mob xwb. Ces thaum tus Nyiaj Xwm no tuag es peb ho mus pam Nyiaj Xwm es tus dab tsi los mus ua rau saum tsev tus saud mas kuv xav hais tias tej zaum yeej yog Nkauj Lig lawm ntag los, los mus tsaj cov saum qaum tsev ua ntawd mas co qig txoog, ua rau sawv daws mas yim huab ntshai thiab. Mas ces yog muab nyiaj xwm pov tseg tag, ces coj tus nyiaj xwm no, tsis yog nyiaj xwm, tus no tus nyiaj sawm no, coj mus pov tseg tag, ces cov xwm txheej uas Nkauj Lig pheej los mus thab tej neeg los mus ua npau suav los mus taug kev tej no mam li tsis pom lawm na. Ces kab hais tias nws los tos tau nyiaj sawm, nyiaj sawm nws yuav tsis tau tus pov no ces tej zaum nyiaj sawm hawv li ntawd ces nws los tos tau nyiaj sawm mus nws tus txiv lawm ces ntshe thiaj li ua ib siab mus lawm. Ces qhov no yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim nyob rau xyoo 1981, peb nyob rau lub zos Tiaj Nrhab ho nyiaj sawm thiab tus pov no mas thiab Nkauj Lig lawv mas lawv nyob rau lub zos Laj Phua Kham. Ces mus ntawm peb zos rau tim lawv mus ua txiv qeej no mas, qhov hais tias peb twb los nraum dej los txog, kuv twb los zaum zoj me ntsis lawm, ob tug tuaj caum tub ncig mam li tuaj txog kuv no mas, vim rau qhov tias tuaj tim lawv lub zos rau tim peb zos mas thaum ntawd tuaj kev taw xwb, mas yeej tuaj thaj tsam li ntawm plaub tsib xuab moos kev thiaj li txog na. Tso txiv neej yawg nplawm tes si ces plaub tsib xuab moos. Ces yog li no kuv ua txiv qeej los laus li no kuj tsis tau muaj ib qho xwm txheej yuav txaus ntshai npaum li no ob qho no. Ces qhov no yog qhov xwm txheej uas kuv pom tau hais tias txawv tshaj plaws. Mas qhov no tsis yog hais tias yog dab neeg, tsis yog li cas na, yog xwm txheej. Kuv yeej yog ob zaug no puav leej yog kuv mus ua txiv qeej huv tib si. Ces yog li no zaj sab sij huam no muaj qee qhov kuv kuj hais tau tshaj lawm los kuj thov txim rau tus uas muab tuaj rau kuv tham thiab thov txim rau cov tswv ncuab yom. Los puas yog hais tias tej qho kuv ho tham tsis txog tsis raug los kuj thov zam txim rau tus uas txiv ntxawm Suav muab tuaj rau kuv tham thiab. Vim hais tias zaj no kuj yog ib tug txiv ntxawm hu ua Suav no uas tus uas mus ua txiv qeej ntawd muab tuaj rau kuv tham, kuv muab coj los tham raws li nws piav rau kuv xwb. Ces yog li ntawd tom qab no kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tus txiv ntxawm Suav uas koj muab zaj xwm txheej no tuaj rau kuv tham, thiab thov foom ib lo lus zoo rau tus txiv ntxawm Suav los yog nej tsoom mloog sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj dawb haus huv. Leej twg ho muaj tej zaj xwm txheej uas txaus luag, txaus ntshai los yog txawv txawv, tsis hais nyob rau niaj hnub no los yog yav tas los, los yog nej hnov leej twg tham uas hais tias yeej muaj tseeb muaj tsum, es nej ho xav muab coj los tham los nej kuj muaj peev xwm hu rau kuv tau, los yog muab tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua saum no tau na ib tsoom phooj ywg na. Es ua nej sawv daws tsaug ntau na.